Txhua tus nyob zoo hnub tshiab ntxiv yom. Hnub no ces yog hnub thib 31 ntawm lub 12 hlis 2019. Yuav luag kaj tag kis xwb ces yog 2020 na. Tag kis ib hlis 2020, ces tshuav 20 hnub hais kiag tias 20 hnub ces peb noj tsiab peb caug na. Tsiab peb caug los ze tshaj plaws li na, npaj tsis tau dab tsi li xyoo no. Xyoo no ces nyob saum peb qaum tsev xwb, peb cov tsev nyob hauv no na, nyob hauv qhov dawb dawb no xwb. Ces lub sij hawm no kuv tuaj mus suav nas, kuv cuab nas kos ntawm no noj thiab. Nag hmo ces kuv twb thaij rau nej saib, kuv khawb tau ib xub ob tug, ob tug na, kuv tsis thaij thaum dhia dhia, kuv thaij thaum nws dhia kuv xuas riam ntaus tib si mas lom zem tshaj na. Tab sis ib leeg xwb tsis muaj neeg thaij kuv ces kuv tsis thaij thaum ntawd rau peb saib yom. Ces lub sij hawm no kuv coj peb sawv daws mus ua ke peb mus saib tom no na. Peb mus saib ua ke rau tom no. Yuav txog tsiab peb caug tiag tiag na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsiab peb caug xyoo no kuv mam mus thaij peb ncaws npas lossis peb tias ncaws npoov thiab pov pob ntaus ntiv rau peb tau saib ua ke lom zem ua si. Ho leej twg ho nyob qhov twg ho xav tuaj koom peb no los ho hu rau kuv na, hu kiag hauv no. Nej mus nrhiav tom Facebook ces kuv tus YouTube thiab tus Facebook ces tib lub npe xwb na. Tib lub npe xwb ces yeej tau lawm. Qhov no lawv cog muaj nyuag xyoob rawm na, cov no xyoob rawm, ib nyuam hav no xyoob rawm, cov xyoob rawm no ces lawv cog hiab kawm, hiab kawm thiab hiab tawb noog thiab ub hiab no hiab vab tej tau tag tab sis na. Tsoom phooj ywg sawv daws, no nej pom cov xyoob rawm no zoo nkauj tag nrho li. Tej xyoob rawm no ces zoo npaum li no xwb ntag na. Ces lub sij hawm no kuv coj peb mus ua ke tom no peb mus suav seb puas mag nas na. Peb mus qhov no lawm tom no. Kev mus tom no mus. Ces twb tseg tau peb hmo ces kuv tus me tub tuaj cuab ces cuab ze tsev xwb rau qhov nas tawm tawm, cuab ze tsev seb puas mag no tab. Ib lub nyob no tsis mag na. Nyob hauv no, nyob no tsis mag. Ib lub no ces kuv muab riam thiab cov, kuv nqa ob lub no tuaj, nqa ob lub loj no thiab rab riam me no xwb. Ces nqa ob lub no tuaj tso hauv no seb puas mag ces, tsis mag ces muab ob ntawd cuab, kuv nqa cov no mus cuab lwm qhov na. Cov no coj mus cuab rooj pob pem ub. Ib chim kuv mus kuv mam thaij rau peb saib. Ib lub tom no, lub tom no los tsis mag thiab. Lub tom no cuab ntsooj thiab tsis mag. Cuab nas kos tsis yog cuab ntsooj. Lub no tsis mag thiab, lub no ntxim mag tshaj plaws li tsis mag li os lawv. Tsis mag ces nqa cuab nas ntsooj nas tsuag tej tso no. Plaub lub ces tshuav ib lub xwb, tshuav ib lub xwb ces tsis mag ces mus nqa nrad los thiab. Mus nqa los ces kuv mam cuab ob lub rau xwb na. Kuv tsis cuab ntau lawm, cuab ntau qab tsis mag li. Rau qhov tsis mag ces tsis pom qab cuab ntau na. Ces kuv mus nqa lub nas no los tso. Tus kwv muab lub qhov dawj ces tus kwv cuab ib lub hauv no, cuab ib lub hauv no thiab. Kuv ces kuv cuab ib lub pem no thiab, tab lub pem no los yeej tsis mag tib yam thiab na. Tsis paub tias nws nas kos no ua twg li. Ntshe tsis tawm los cas hnub no. Xyov nws tawm lwm qhov los cas. Ntshe nws kuj noj txheej hauv xwb pom. Txhob lawv cov zaub twm ces kuv khawb na qhov no. Tab sis yog lawv cov zaub twm xwb ces tsis muaj caij khawb na, zaub twm ntau. Zaub no lawv cov zaub no cov lawv cog pub twm xwb na. Ces tsis zoo khawb na, rau qhov tsis yog yus li thiab. Nas kos yeej muab noj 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 tiam tag thiab tab sis mas tsis yog yus li ces tsis zoo khawb. Lub qab zeb yeej ntxim mag kawg nkaus na, tus kwv yeej cuab no tab sis tsis mag thiab. Nej pom cov nplooj zaub twm ces yog cov no xwb na. Peb lub zos peb lub tsev nyob kiag hauv ze hauv xwb lauj. Tab sis mas tsis mag thiab. Lub sij hawm no ces twb 11 moos, twb ze 12 moos na. Ces hnub no kuv ho tsis mus teb ces kuv yuav mus cuab nas. Cuab nas peb saib lom zem na hnub no. Peb sib cog caum kuv peb mus cuab nas. Kuv yuav nqa cov yau zog no mus cuab nas rau qhov cov no ris mus tsis deb, mus deb nkaj tsis hnyav na. Thiab cuab ces cuab tsis cuab dab tsi, tsis muaj dab tsi cuab ces cuab nas ntsooj ces cuab tag tag kis yawg los thiab. Yus nquag ces ib hmo yus yawg kiag, cuab lwm qhov tshiab ces tsis mag na. Ces cuab li xwb ces thiaj tsis laj cuab, cuab cov me xwb thiaj tsis laj ris thiab. Ces kuv muab yawg tag li plaub lub xwb na, kuv cov plaub lub. Lub no ces lam yawg mus saib puas cuab, lub no yeej tsis tau hauj lwm ne rau qhov nws Yog ib lub niag peb tias tsis zoo cuab no mas tsis zoo cuab li lawm, lam nqa tuaj xwb. Lam nqa tuaj xwb na. Ces qhov no pom puag tim no peb lub kiab, peb mus kav kiab ces nyob no na, nyob tim no na. Tim no ces peb lub kiab, ho ib ncig nej pom no ces yog teb tag nrho. Tim no ces cov ntsuab tim no yog tsawb tag nrho na. No yog tsawb tag nrho, thaj ze no tsis pom no. Thov nej zam sawv daws zam txim thiab, yog hnub no ces ntuj zoo kawg nkaus li, tab sis kuj tsis tshav kuj tsis los nag thiab na, tab sis ntxhoo ntxhoo li, zoo li lub ntuj me ntsis dub dub li no, tab sis tsis los nag thiab tsis tshav ces zoo zoo nyob kawg. Ces kuv yawm tau plaub lub peb lub ne, ib lub no ib lub nyob kiag hauv no xwb ces lub no yawm kiag yooj yim xwb. Ces tab sis no kuv yuav muab yawm rau hauv no ces kuv mam mus cuab peb mam saib dua lwm qhov kuv thaij lwm qhov video rau peb saib dua na tsoom phooj ywg sawv daws, peb lam saib ua ke nrog kuv caum kuv saib lam hlwb ua si ke na. Tej no zaub twm los mos kawg nkaus li thiab. Ces tab sis no kuv mus tsev na, kuv mus qhov no no, ces peb mam sib caum saib txuas ntxiv mus na tsoom phooj ywg sawv daws.